nyɔnuwo, le esime Mawu le mía nu vem be míage ɖe ƒe yeye sia me la, metsɔ dzidzɔkpɔkpɔ le ƒea ƒe dzɔgbenyuiwo biam na mi, ame siwo le denyigba dzi kple duta siaa. Mebia lãmesẽ, ŋutifafa kple nuwo ƒe dzidzedze nyuie na mi. Ne míetsɔ ŋku kpɔ azɔli siwo míezɔ le ƒe 2022 sia me la, mele akpe dam na Mawu ɖe eƒe ametakpɔkpɔ kple nyona gbogbo siwo wòwɔ na míaƒe dukɔa la ta. Mewɔ mɔnukpɔkpɔ sia kafu ale si míaƒe ganyawo gagbugbɔ dze egɔme eye wòle edzi yim to miaƒe agbagbadzedze le coronavirus ƒe kuxiawo me me. Tɔnye Togoviwo, mienyae be le ƒe sia si le enu wum me la, nu sɔgbɔ ɖe fu na xexea ƒe ŋgɔyiyi. Medzro be magblɔ be nuwo ƒe ɖɔɖɔɖo ɖe fu, dugbagba kple akpasesẽ nuwɔwɔwo hã ɖe fu ŋutɔ le míaƒe Afrika nutoawo me. Nu si na be dukɔmeviwo tsi dzimaɖi eye wògblẽ nu le dukɔmeviwo ƒe tudzianyi ŋuti. Le go sia me la, dugbagba ƒe ɖoɖo siwo me amewo kpɔ ku le hã dzɔ le míaƒe denyigba dzi tɔxɛ le dziehekpa dzi. Metsitre ɖe nɔnɔme siawo siwo na be ƒomewo tsi funyinyi me, tsakatsaka ɖo hadomegbenɔnɔwo me eye amewo dzo le wo nɔƒewo ŋuti. Mele bubu dem asrafo siwo kpɔa dedienɔnɔ ƒe nyawo gbɔ, wo ame siwo kpɔ ku le dukɔa taʋiʋli me. Megale ŋku ɖom tɔxɛ dukɔmevi siwo trɔ megbe to nugbegblẽwɔla siawo ƒe asi me eye mele dɔyɔyɔ biam na ame siwo dze afɔku. Megale baba dom na ƒome siwo ƒe amewo trɔ megbe. Tɔnye Togoviwo, mele ŋugbe dom le dukɔa katã ƒe ŋkɔme be mímaɖe asi le denyigba ƒe akpa aɖeke ŋuti na adzodala siawo o. Míawɔ sia sia hena denyigba ƒe afi siwo wole nu gblẽm le la ta kpɔkpɔ. Meka ɖe edzi be to Mawu ƒe kpekpeɖeŋu me la, míaɖu dzi akpɔ ŋusẽ ɖe numanyomanyo dzi. Womakpɔ ŋusẽ aɖeke ɖe dukɔa ƒe agbowo dzi o. Le go sia me, eye be míaƒe asrafowo hã nakpɔ ŋusẽ la, míewɔ ɖoɖo sɔgbɔ ku ɖe gbadagbawo ŋuti tso ƒe 2021 yi ƒe 2033 me. Míagayi ɖoɖo siwo míede tomea dzi ale be míaƒe asrafowo nasɔ gbe akpɔ dukɔmeviwo ta le denyigba katã dzi. Míaganɔ dɔ wɔm ɖe du kple míaƒe nutoameduwo kpakple xexea katã hena nuɖoɖo nyuie kpɔkpɔ na nɔnɔme gbegblẽ sia. Tɔnye Togovi ŋutsu kple nyɔnuwo, ele vevie be míanyae be dugbagba, akpasesẽnuwɔwɔ kple hlɔ̃nuwɔwɔ tso du aɖe me yi bubu me le nu gblẽm le míaƒe ŋutifafa ŋuti. Ele mɔ xem na dɔwɔwɔ si ana be dukɔa nakpɔ ŋgɔdede. Mele mia kpem na ŋudzɔnɔnɔ ale be ɖe du la, míawɔ ɖoɖo tso mɔnu siwo dzi míato. axe mɔ na nɔnɔme gbegblẽ siawo. Tɔnye Togoviwo, abe ale si megblɔe va yi le dzome ƒe ɣletia me ene la, ɖoɖo siwo míede dome ku ɖe dzogbedzinutoametɔwo ŋuti dze egɔme. Eƒe tsɔtsɔ de dɔwɔwɔ me na be dukɔmeviwo le gome kpɔm le woƒe hiahiã gbãtɔwo me eye wòna be wole woƒe dɔwo dzi yim. Le esime ɖoɖoa dze egɔme ƒe ɖeka megbe la, míezã ga franc CFA milia 50 si na be nutoametɔwo vo tso tsi kple elektrikidzo ƒe nyawo me. Egana hã be wotu dɔyɔƒewo kple sukuxɔwo eye wodo mɔwo hã le agblenutowo me. Ɖoɖo siawo tsɔtsɔ de dɔwɔwɔ me ɖee fia be míekpɔ ŋuɖoɖo na kuxi siwo le vevie. Ale si nuwo le zɔ ɖem ɖo ana be dziɖuɖua agayi edzi le nuto bubuwo hã me. Tɔnye Togovi ŋutsu kple nyɔnuwo, xexea katã le ɣeyiɣi sesẽ aɖe me tom. Nu si ku ɖe dɔléle, dedienɔnɔ, ganya, yatɔtrɔ kple nuɖuɖunyawo ƒe kuxiwo ŋuti. Masɔmasɔ siawo le nu gblẽm le dukɔwo ƒe ganyawo ŋuti eye wògale fu ɖem na dukɔmeviwo ƒe gbe sia gbe gbenɔnɔ. Amegbetɔƒomea ƒe nuzazã gbãtɔwo hã ƒe gawo le dzi yim le Togo. Gake to dziɖuɖua ƒe ɖoɖo siwo wòde tome kple eƒe agbagbadzedze me la, míaƒe ganyawo nɔ te sesĩe. Ale míewɔ ɖoɖo sɔgbɔ si ana be dukɔmevi siwo ŋuti ŋutete mele o hã nakpɔ ŋusẽ anɔ te. Le go sia me la, míewɔ gakpekpeɖeŋu sɔgbɔ ale be woaɖe nu vevietɔwo ƒe asi dzi be dukɔmevi ɖe sia ɖe nakpɔ gome le dukɔa ƒe nunɔamesiwo me ale si dze la, dziɖuɖua wɔ ɖoɖo tso dukɔmeviwo kple ƒomewo dede agbalẽ me ŋuti. Nenema ke haho kpekpeɖeŋuxɔxɔ le dɔléɣi ƒe ɖoɖoawo hã le edzi yim ale be dukɔmevi 2 ɖe 3 dzi nakpɔ gome le eme tso fifia yi ɖe ƒe 2033 me. Megadzro be makafu hatsotso siwo wɔ ɖoɖo tso asitɔtrɔ le gavi kekeake si dɔwɔla ɖe sia ɖe ate ŋu axɔ ŋuti. Tɔnye Togovi ŋutsu kple nyɔnuwo, to egbɔ be futɔwo le fu ɖem na mí hã la, míadze agbagba awɔ ɖoɖo ku ɖe sɔhɛwo ŋuti, wo ame siwo le dɔ dim. Le akpa sia dzi la, dukɔmevi akpewo kpɔ dɔ le adetikɔƒe ƒe dɔwɔƒea vɔ. Esia fia asixɔxɔ si le adetikɔƒe ƒe ɖoɖo sia si míede tome eye eƒe akpa evelia hã le egɔme dzem si. Agbledede enye sɔti na gaɖoɖo sia eye dɔwɔƒe si atrɔ asi le agblemenukuwo ŋuti ƒe ɖoɖoa ana be gaɖoɖo sia akpɔ ŋgɔdede kaba. Menye be ŋgɔdede sia ate ŋu ahe tɔtrɔ yeyewo vɛ abe ale si míekpɔe le soja ƒe akpa dzi ene. Meka ɖe edzi na mi be dziɖuɖua le to dzi le go sia me eye wòawɔ gododo gãwo le Togo ƒe nuto atɔ̃awo katã me. Heku ɖe nu siwo ɖo asixɔxɔ ŋuti. Agana hã be woaɖe nu me kple ame siwo ɖoɖoa lɔ ɖe nu hena ŋuɖoɖo nyuiwo kpɔkpɔ. Tɔnye Togoviwo, mienyae nyuie be ƒe 2023 sia nye akɔdada ƒe ƒe eye dɔdzikpɔha si akpɔ akɔdada ƒe nyawo gbɔ kple hatsotso vovovo siwo ɖoɖoa ka hã le dzadzraɖowɔwɔ dzi, nutome toƒoɖolawo kple sewɔƒemenɔlawo ƒe akɔdada siawo ava eme le ɖoɖo siwo wowɔ le ɖekawɔwɔ me kple dunyagblɔhawo me abe ale si numeɖeɖe dɔgbedeha dzro ene. Meka ɖe edzi be nuawo sɔgbe ale be akɔdada siawo nava eme le ŋutifafa me. Medi be ame sia ame nawɔ etɔ sinu ale be akɔdada eve siawo nadze edzi nyuie. Tɔnye Togoviwo, ganyawo gale fu ɖem na xexea katã koe eye wòle vevie be míanɔ te sesĩe awɔ ƒoƒose yeyewo le esime míana be dziɖuɖua ƒe ɖoɖo siwo wòde tome la nayi edzi le nɔnɔme nyuitɔ me. Míagayi edzi eye míado ŋusẽ ɖoɖo siwo míede tome atsɔ kpɔ ame siwo ŋuti ŋutete meli o la ta ale be ame sia ame nakpɔ dzidzeme. Dukɔmevi ɖe sia ɖe ƒe kaɖekadzinɔnɔ atso ale si dukɔa anɔ te sesĩe to ɖoɖo ɖɔʋuwo me. Tɔnye Togoviwo, mina be míatsɔ dɔwɔwɔ, vovo kple denyigba ade míaƒe dziwo me abe ale si ablɔɖe ƒe agbonuglawo fia mí ene. Ƒe 2023 nadze edzi na mi nyuie. Mawu neyra míaƒe Togo denyigba.